Op, kumusta? Eto na naman tayo sa Alam Mo Ba? Pero bago ang lahat, no, ika-clarify ko lang yung nauna nating video about sa ulalong, no? Ang naging reference ko kasi nun ay eto, no? Nakikita nyo, may nakalagay dyan na Gregorian. So, nasa English yon na words yung mga months, no? From January hanggang December, no? So, ang nandito, nakikita nyo, no? Monte Claro, 1907, tsaka Panay Bukidnon, 1968, no, ni Jocano. So, ang pinagbasehan ko doon ng January o Enero ay etong Monte Claro, 1907, no, na nakalagay is ulalong, no? And ito pa, no, para maiwas ako sa bash ba, no? Yung mga historian natin, baka sabihin, nagkakalat ako ng wrong information. So, yun din, no? Chinek ko sa Google yung sa Cebuano, ulalong din ang tawag nila, no, sa January. Ibig sabihin, Visayan words pala ito, no? But because may nakalagay dyan na Panay Bukidnon, ang Panay Bukidnon kasi is nasa Central Panay, no? Nandyan sa mga Calinog, Lambunao, no? Parte ng isla ng Panay. So, mostly doon is Karay-a din naman ang salita nila. So, I assume, no? Para maging safe na lang ako, no? Hindi ako mabash, hindi rin ako mapagalitan, no? Etong Monte Claro 1907, dyan ako nag-base ng ating word for the day. So, alam mo ba na ang February o Pebrero, no, sa Visayan dialect o sa atin dito sa Panay, no, ang February or Pebrero ay dagang kahoy. Ang February o Pebrero ay dagang kahoy. So, ngayon, alam mo na. Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be Diin ako tulad? Dya pa sa highway, ano? Ilagaw ko anay kamo dya sa baryo kadya. Ang baryo kadya, no? Kilala dya sa tarong. Ati, ang mga taga-Miag-ao dyan, kon pagkabati nyo pa lang ka tarong, no? Tarong kapital dya kang Miag-ao. Garing, i-ano ta lang kamo anay dya kadya, no? Kay ang taytay nanda kadya, naguba dya kang ano, no? Na-damage kang Bagyong Paeng, no? Kon indi ako magsala, no? Kon wara ako magsala, Bagyong Paeng guro, no? Medyo na-damage ang taytay. So, hasta tulad, no, gina-ano pa for repair. Ti man-an mo man kabay ang suba natun, no? Halin sa mga nabukid. Bulos bala kara tawag nanda, no? Ti, amo gid dya, indi ta man dya maibitar. Tungod nature run gani kara ang mag-ano, ti, indi ta gid mapunggan. Lalo na ang tubig kara nga gadaos-dos padulhog, no? Halin sa to sa mga bukid. Ang mga heavy trucks, no? Ridya tanda kara ginapaagi kay sa tulad, indi pa maagyan ka mga heavy vehicles, no? Ti ang mga heavy trucks, heavy vehicles, ridya nanda ginapaagi, kag ang mga light vehicles, eh, no? Ang ridya man, no? Tarong kapital kang Miag-ao. Pero indi ti ridya kita kara maagto, no? Ang agtunan ta tulad, part dya kang hambal nanda nga valley, no? Kon halin ka ridya kadya sa baryo nanda, paagto ka to bala sa raya, sa pabukid, na, tadlung na kara, no? Diretsohon mo lang ra. Paagto to kara sa, didto lang sa unhan, no? Diretsohon mo ra halin dya sa baryo kadya, kang baryo nga tarong kapital kang Miag-ao. Ligto mo kara makita ang baryo nga agtunan ta tulad. Ti, maan, no, kon hasta san-o dya ra makid-an. Kay kon lantawun mo, nabari gid ang taytay, no? Nagaamat-amat run gid asmud. Tungod ang pagkabkab bala kang tubig sa suba kadya. Saka dito. Na. Ti ang tuig-tuig ka ba, indi ta man mapaktan kon diin madalagan, maagi, no? Diin manglalas ang baha halin digto sa mga nabukid, no? To sa unhan, kita nyo to, no? O, may mga tiphag run gani ra dyan, no? Mabantay ta dya tricycle, no? Paagto sa baryo nga parokya man dya. Dya sa Miag-ao, no? Didto ta paagto, no? Mabantay ta tricycle dya. Balabal ikaw, masilid lagi, pasilid lang lagi. Pero may tricycle magasilid didto kara. Wara. Tabal dira tanan. Ah, okay. Ti sala gali, no? Talang pa ako ni Google. Pwede pakasakay? Bet? Ate, sige, ah. Diin ko ba? Dyan lang, Ray, no? Ay, dali lang tayo, no? Sige, sige, thank you gid, pakatungan. Nice. Kabit ako sa tricycle. Nawag ako. Ay. Ay. Sige. Good. Tayo. Pira? 15, pira lang. Bilog gali. Thank you. Didya ako sa baryo nga ano, no? Ang parokya dya. Kay nagsala si ano, si Google Map kanakun ka tudlo ka direksyon, no? Ti paano dya man? Mamangkot-mangkot na lang ako dya kon paano ako makadab-ot didto kadya sa agtunan ko. Wala lang, paano to dya bala? Dya ko sa suba matabok. Di na ako manaog ra. Dya lang kadya? Uy, taytay, kita mo ra taytay, ya? Ed, ed. Na, madiretso, diretso mo paagto to. Tapos gapaway, bayang karsada. Mamangkot lang ko to karon pag-abot pa gid to. Maagi, ha? Ano pa nga baryo agyan ko to kara karon? Basta, ma'am, no, rugto ko sa paagto sa agtunan ko tulad, no? Oo. Ate, sige, thank you gid, ah. Te, paano pa ako dya makaabot ka misa, no? Kay nagtalang-talang run gid ako. Google Earth, ha? Google Map, imo gid sala. Rugto ko kaina halin, no, nanaog sa baryo nga parokya man. Di mabalik ako rugya kuno, kay rugya kuno kara ang may ralaktudan. Dyan sa suba, paagto sa may baryo tulad, no? Na may piyesta. Ti, samtang gapanaw ako rugya, mangunyadi ta bala anay kang padayaw ta, no? Una-una gid, no? Ginapasalamatan ko gid ang pumuluyo kang Barangay Nacleb. Si Ma'am Marisa Maniago gali, kato nga ginkan-an ko kahapon, ay abaw, partner ko to gali kanuna sa SIPC pag-MC namun, no, sa Tala ng Wika culmination. Ti, hambal ko, Nagabiyahe ra ako kag madumduman ko nga Maniago, hambal ko. Ti nadumduman ko si Marisa. Gali si Marisa, ang tag-iya kato mismo kahapon sa balay, no, nga katubang ko tana gali to. Ay, abaw, ano dya man, kon ko kara. Ti kanugon kang time nga daad, no, naka-catch up kami ni. Iri istorya gamay, no. Kay, ay, abaw, raku gid ang memories ko, mga kabay, sa SIPC, no, kay rigto ako nag-college, no. Ti amo ra, baw, shout out Marisa Maniago. Tubang ta run gid kaw, no. Gali, ikaw gid gali ang si D. Marisa Maniago. Enjoy lang dyan, no, kon diin ka man tulad nagabakasyon. Salamat gid liwat, no. Kag sa tanan nga mga taga-Naclub, raku-raku gid nga salamat, duro-duro gid nga salamat kaninyo tanan dyan, no, mga Pandan family, mga Naorbe, si Kapitan kano Napaw, no, si Sir, ang anda kapitan, no. Ti, congratulations sa bilog nga taga-Naclub, no, kahapon. Si Ma'am Lydia bala haw, si Ma'am Lydia, dali lang, no, lantawon ko sa cellphone ko. Kay amo gid dyang mga, ano ko, mga share warriors, mga comment squad. Comment squad, ang mga naga-comment gid bala kara dyan sa may video ko, no. Ang mga share warriors, amo rang naga-share ka akun mga video kag ang akun mga star senders, no. So, pasalamatan ko si Ma'am Lydia Naorbe Nabua, no. Kag kapid gali sanda kadya ni Ma'am Linda Naorbe Pancho. Ti kapid, ti kabay nga swertehon ako kay swerte ang kapid, no? Indi ko gid kamo mapasalamatan gid ti ano, no, pero basta, pwerte gid ang akun nga kalipay kag na-appreciate ko gid kamo tanan, no? Kag day, pangunyadian ta si Ma'am Maya Hambre, no? Nag-comment man, hambal na, "Continue lang, Toto Joem, para sa aton banwa. Aton gid ina ipadayaw. May the Lord Jesus bless you always." Baw, Ma'am Maya, thank you very much gid, no, sa pag-comment mo man. Pag-take a time nga mag-comment. Sanda ni John Eliezer Andalahao Niepes, representing Barangay Sibukaw, no. Ginapadayaw ta tanan nga mga taga-Sibukaw. Hambal pa ni Ma'am Maya Hambre, Joem Perez, no? Hashtag Joem Perez, continue sa pag-vlog, Toto, kay ikaw ang alagyan sang aton banwa, ang pinalangga tang Miag-ao, no? Aton gid ina ipadayaw. Ti, thank you, thank you gid man sa liwat, no? Kag si Sir Amador Favila Jr., no? Sir, thank you, thank you gid, dyan ka man permi, no, sa comments. Kag si Ma'am Gina Urbino gid, ang hambal na, kabay, ano niya? Ay, di lang to, nadura. Si Sir Vicente Mondido Jr., no? Sir, thank you, thank you gid, no? Kay dyan ka man permi, mga, ano ko dya, comment squad. Si Ay Monsale, nag-message dya kanakun, hambal na, "Hello, sir, good morning. Invite man kita sa fiesta kang Barangay Buenavista Norte sa April 30," kuno. Ti, kaluy-an lang, no? Pero indi man ako magpangako kon makaagto gid ako. Ti, lantawun ta lang, no? Salamat gid sa pag-message gid, no? Sa pag-message kanakun, Ay Monsale, no? Batian run ang sound system, no? Ti laban-laban, indi gid ko ra karon ka-video rigto. Kay copyright gid, ah. Ti, biskan batian run, mangkot ta gid dya anay, no? Kon diin ako matabok. Ay, may tabukon kuno ako nga suba. Ay, sir, good morning. Diin ka ra matabok pagto to sa pista kara man? Dyan, pwede mo bulak to suba. Sa diin nga yun, sa slow down na kara? Ati, sige, thank you. Ginagtalang pa ko. Sige. Makalaktoy ka suba, sir, ah. Ha? Kailangan makalaktoy ka suba. No, kinahanglan, dalom gid. Indi man. Pero pag laktod ko, pagkasaka ko, amo run gid ang lugar. Ti. Gani, no? Thank you, thank you again, no? Sige. Ti, amo to, no? Basta diin gid man ang may sound, man-an mo run na. Bisan magparanuot ka sa kawayanan dyan ra, kon ano man dyan, no? Mga kalyakayan, mga hagunoyan, no? Hambal na sagingan, ano pa, kanyugan. Ti, basta ang sound, sundi lang, ah. No? Dyan kuno sa may slow down kuno, no? Pwede run ka panaog dyan sa suba. Ati, sige, ah. Ang pasensya lang kamo, no, kon utod-utod dya, kay may music mong, ma-copyright gid ako kara basta may music. Di run dyan kara kadulog, patabok to sa ano. Ati, sige, ridya. Sige, thank you gid. Ridya kuno, no? Na, may hagdan. Ti, naog ta. Hay, tabukon ta ang suba paagto sa Aragtunan ta gani, ino, nga may pista. Medyo lawid run dya guro nga video. Kon mag-ano karon, ti part 2 lang, no? Another naman kamo sa part 2. I-anuhan ta ka part 2 para nga, ano, parang medyo ma-excite man kamo gamay, no? Kon diin kita maagto. Pero laban la sa laban, no? May mga ideya run ang iban dyan kara kon diin ako maagto. Ti, i-comment nyo na lang dyan, ha. Indi lang anay gali kamo manugid, no? Kon diin ta maagto. Basta palihog lang, no? Antes kamo mag-comment, butang nyo gid anay ang hashtag Joe M Perez, no? Gasugpon anay ra. Maman-an mo ra kon hashtag run tana kay kulay blue ra ana ang kolor kang text. Tapos iantadan nyo sa comment nyo mismo bala, no? Indi nyo gid paglipatan, no? Hashtag Joe M Perez. Gasugpon, no? Tugroan ko kamo gamay nga clue, no? Ang baryo kadya nga agtunan natun tulad, dali lang, talang ruman ko, daw sa balay dya tana pag-agto, gali, balik gali, no, dya, dya. Tugroan ta kamo clue, no? Ang baryo kadya, kon sa Ilonggo dya, sa atun Karay-a, no? Kon sa ngaran na kadya, kon sa atun sa Karay-a, sunod-sunod, kuno ko. Kon sa Tagalog naman, no, gaya-gaya. Amo lang tang ano na, no, ang meaning na kang ngaran kang baryo kadya, no. Gamay pa nga, ano, no, nga trivia sa baryo kadya, no. Ang baryo kadya, part dya kang hambal nanda Oyongan Valley, no. 3 dya ka kilometer halin sa National Road. Kag 8 ka kilometro halin sa poblasyon kang Miag-ao. So, diin kano naghalin ang ngaran na kadya kang baryo nga dya, no? Sangka adlaw kuno, ang sangka Spaniard, sangka Espanyol, nakadab-ot sa lugar nga dya. Ti, sa paglibot-libot na, ang mga kabataan dyan, no? Hambal nanda, basta, dya sa Miag-ao, hambalan ka gani kara nga, "Log, diin ka maagto, Log?" Na, daw amo bala kara sa atun dya, di bala sa Miag-ao. Ti, ay amo ra ang nabatian kang, ano, kang sangka Espanyol. Dyan na kuno naghalin ang ngaran na. Basta sa amo ra nga tinaga, no, indi ko pagkumplituhon. Pero kita dya, bay, mga kuon ta nga, "Ti, Log, diin kaw naghalin, Log?" Mga, di bala, daw amo ra, no? O, sunod pa, no? Ang baryo kuno kadya, gin-founded dya kuno sa tiyempo ni Kapitan Gregorio Monteclaro, no? Halin 1877 hasta 1878, no? Garagmay, isot pa lang kuno ang mga pamalay dya kara kan-una. Ti hasta sa nag-amat-amat run nga nagraku, no? Kag ang baryo kadya, may sitio dya kuno nga ginatawag nga Ambulong. Kag na-establish kang 1937 sa tiyempo ni Mayor Jose Orbe. Kag ang kabisera kuno na ang earliest head kuno kadya was Cabeza Maximo Navallasca, no? Kag ang mga tenyentes nga nagsunod run, no? Sanda-sanda ni Loterio Navallasca kang 1900 hanggang 1908, si Silvino Nakapatan, no? Kang 1909 hasta 1913. Tapos si Baldomero Navallasca, halin 1952 hasta 1955. Si Gabriel Navallasca, halin 1964 hasta 1967, kag si Resurreccion Niquinto, halin 1968 hasta 1971. Kag si Basilio Nillos, kang 1956 hasta 1963, kag 1972 hasta 1979. Ti, karwa guro tana kadya nagdaug bilang tenyente ukon kapitan, tawag na tulad, no? Kag ang baryo gali kadya, no? May eskwelahan, ang una-una nga eskwelahan dya kara ka 1910. Ang una-una gid nanda kuno kadya nga, ano, maestro rugya, ukon teacher si Pedro Navallasca, no? Kag tulad kompleto run dya nga elementary kuno dya kang amo dya nga baryo. Kag ano pa nga trivia, sa tiyempo kuno kang mga kanuna, ang baryo kadya, naga-ano pa dya sa patron kang Barangay Igbugo. Amo to kaina, ihambal ta lang, no, ang ginaugan ko to kaina nga parokya, no, parokya kang Igbugo. Ang Tapos antes kuno kang World War II kadya, may anda run nga patron, no, ang Lady of Perpetual Help, no. Kag nagaselebrar gani kang anda kapistahan sa tulad, no, sa bulan kang Abril. Kag sara pa nga istorya. Sa tiyempo kuno ka pagsalakay bala ka mga Hapon kadya, ang assistant priest kuno kadya, kang assistant parish priest, ridya kuno kara nagtener kanuna si Reverend Father Wenceslao P. Enojo, no? Si Father Wenceslao P. Enojo, ridya kuno kara nagtener during kang gera, World War II, hasta sa natapos ang gera, no? Kag ang baryo kuno kadya, gina-raid dya kanuna kang mga Hapon pira ka beses. Kag sa kada agto dya kang mga Hapones, no, may mga na-captured kag mga pinatay sanda kanuna, no. Ti amo lang ra ang masubu, madulum nga parte kang kasaysayan kanuna. Ti, ridya run ako rapit sa suba, no? Kay amo lang man dya kuno ra laktudun ko. Kag ridya na ang baryo. Pero mapungko ko anay, no? Gin-uba ko run ang jacket ko kay proteksyon ko ra sa init. Pero mapungko ko dya anay, mangunyadi ko ka pasalamat kag padayaw. Padayaw ta ang mga star senders ko, no? Ilibre na gid si Ma'am Rosely, nga mga taga-Barangay Kaitib guro sanda kadya ni Ma'am Rose, no? Tanan nga taga-Barangay Kaitib, raku-raku nga salamat dyan kaninyo, no? Indi ko kamo masara-sara dyan tanan nga sa comment permi kag naga-share, no? Thank you gid, solid ang Barangay Kaitib, ang Barangay Maninila, kag ang Barangay Igdulaca, no? Salamat gid kaninyo tanan. Kabay nga indi kamo matak-an, no, ka-share kag lantaw permi support kang akun nga kada upload. So, amo lang ra, no? Pasensya lang anay, no? Ay, indi ko gid tanan-tanan ano, amat-amatun ko kamo pasalamatan kag i-mention sa kada video ko, no? Mga Barangay Tambeng, sanda ni Mary Grace Payupilin bala rigto, no? Thank you, thank you gid sanda ni Toto Adelmar, no, sa Agyawan. Pero wara dyan sa tulad sa Agyawan si Toto kara, no? Sanda ni Jen kara Coquilla, no? Bata ni Nang Mary sa Agyawan. Thank you, thank you gid permi sa pag-share sanda ni Nang Berning sa Anhawan, ang iba nga baryo, no, kon indi ko man ma-mentionar, pasensya gid sa mga tigmalapad bala kadya, Barangay Olango, ang mga naagtunan ko run bala haw, no. Salamat gid kaninyo tanan. Kag ang iban pa nga mga baryo, no, nga malipatan ko bala nga i-mention, no. Basta tanan nga kabaranggayan ridya sa Miag-ao, man-an nyo kon sin-o-sin-o kamo ang naga-support gid, no. Salamat gid kag hulata nyo ang part 2. Sige, part 1 lang anay kinatulad, no?